Tere taas kõikidele vaatajatele. Kristjan ja mina taas kord siin. Täna oleme me õues, sellepärast, et seda toas teha ei saa. Ja Kärol on siin ja kassid on siin. Ja nagu te näete, me oleme varus. Aga asukoht on suhteliselt suvaline. Põhjus, miks me väljas oleme, on siin. Meil on siin suhkur. Meil on siin kaalium permanganaat. Meil on uhmer. Ja tänases videos teeme me põhimõtteliselt tuld. Igaüks võib seda kodus järgi proovida. Soovitavalt vanemate järelvalve all, kui sa oled noorem kui 18. Et see ennast kogemata põlema ei pane. Seda katset saab teha ka glütseriiniga, mida saab osta poest. Või apteegist isegi. Aga kindlasti on vajalik kaalium permanganaat. Kaalium permanganaat ja glütseriiniga saab teha ajalist või noh. Põhimõtteliselt valad glütseriini kaaliumpermanganaadile peale ja siis läheb ise põlema ühel hetkel, sest rääks tahab ka ennast ära tappa. Aga põhimõtteliselt meil on vaja siis uhmrit ja tänases videos näitame teile, kui palju energiat on tegelikult väikeses koguses suhkrus, mis ei pruugi ollagi väga suur. Kahjuks mul tuld ei ole, aga seda pole vaja. Ma arvan, et sellisest kogusest piisab, pole palju, siin on võibolla mingi 2-3 supilusikadeid kõige rohkem. Selle katse jaoks pole väga palju vaja. Aga vajalik on kindlasti kaalium permanganaat, mida me lisame siia. Lisame seda ohtralt, sellepärast, et kaalium permanganaat on oksüdant põhimõtt. Hea antiseptik ka sama esimest. Sellega saab ennast desinfitseerida ja värk, aga lahusega peab suhteliselt ettevaatlik olema, sest see võib nahka ärritada. Ja aga see väga kasulik ei olegi, aga põhimõtteliselt välja näeb see siis selline. Ma ei tea. Võibolla ma panen teid kuidagi kõrgemale, et te näeksite paremini. Natukene sättimist. Põhimõtteliselt niimoodi. Põhimõtteliselt, kui me nüüd hakkame seda segama, siis te kuulete. Ma ei tea, kas te kuulete. Käivad väiksed praksud. Meie võibolla isegi näeme väikest tulesähvatust teal juhul. Lisame veel kaaliumpermanganaati läheb selle katse jaoks päris palju vaja. Põhimõtteliselt kaks korda või põhimõtteliselt enam vähem üks ühele kaalu mõttes. Aga põhimõtteliselt nüüd ei ole muud kui segame. Tuhksuhku, kes saaks võibolla kiiremini. Sorry, igate pidi ette ma lähen teisele poole. Meie tunneme ka lõhme. Ja põhimõtteliselt, kui me seda piisavalt kaua segame, siis see läheb põlema. Aga seda peab tükka aega segama enne. Ilmselt natuke vett oleks saidanud kaasa. Põhimõtteliselt siin on siis reaktsioon suhkru ja oksüdanti vahel, mis põhimõtteliselt kuumutamisel läheb siis põlema. Kui põhimõtteliselt algus on tehtud, siis läheb see juba ise kiiremini. Natukene läheb maha, nagu te näete, siis see hõõgub natukene. Tikuga saaks selle isegi põlema päris kiiresti, aga meil praegu tikku ei ole. Nii et peame uhmriga hakkama saama. Seda peab päris tükka aega segama. Ma lootsin, et see läheb kiiremini, aga enne kui ma proovisin, siis läks väikse kogusega paremini. Ei lähe, läheb käe peale pigem. Ikka ei lähe põlema.
glütseriiniga oleks see palju lihtsam. Aga jah, või tuhksuhkruga näiteks. Õnneks läheb päris pimedaks. Nii. Ja süttis. Ja selline see eksperiment oligi. Ja, jah. Ja nüüd, nagu te nägite, siis suhkrus eraldub päris palju energiat. Ja põhimõtteliselt, kui me nüüd lisame siia suhkrut ja kaaliumpermanganaati, siis peaks reaktsioon minema päris kiiresti. Ma käib kaaliumpermanganaatiga juurde. Ja nüüd see põhimõtteliselt algab ise enesest uuesti. Nüüd ei ole vajast enam segada. Suhkur peab kaaliumpermanganaadiga koos olema. Siis see toimib natuke paremini. Lisame ohtalt kaaliumpermanganaati. Temperatuur on üleval, nii et see peaks iseenesest süttima uuesti. Ja nagu te näete, siis süttibki. Seda on kasulik teha väljas ja mitte seda sisse hingata. See on põhimõtteliselt süsihappegaas valdavalt. Näed, jah, nagu te näete, siis suhkrus on võrdlemisi palju energiat ja põhimõtteliselt, kui sa selle sisse sööd, siis täpselt nii suur kogus enam vähem seda energiat eraldub küll päris pikka aja jooksul, aga jah, põhimõtteliselt, kui see kohe suhu pannes eralduks, siis põhimõtteliselt suhu läheks põlema, aga õnneks ei lähe. Nii et, jah, selline see katse siis oligi. Nüüd ainukene probleem on see, et ma ei saa seda uhmrit ja nõud eriti liigutada. Noh, uhmrit saan, nõud ei saa liigutada, sest see on nüüd päris kuum. Nii et nüüd ma pean ootama, kuni see ära jahtub ja siis on kõik. Aga tänan kõike vaatamast, likeige, kommenteerige, subscribeige ja kohtumiseni juba järgmisel korral. Kui teeme juba mingit muud keemiakatsed, mis võibolla ei ole nii tuline. Nii et veel kord tänan vaatamast ja kohtumiseni.